oleme Youtuberite galal, kus just pidas maha rapper Genka sellise inspireeriva kõne, mitte ei esi nendega räppind. Tere, Genka! Tere! No räägi natukene, kui kursis või kui palju sina üldse ise Youtuberite tegemisi jälgid? No ikka natukene olen jälginud siin, et siin teatud siukseid rohkem nii-öelda siis spetsialiseerunud YouTuberite kanaleid just selle info saamiseks. Võibolla siukest väga siukest elustiili asja ma nagu ei ole väga vaadanud. Mm-hmm. No oskad sa mõne näite ka tuua mida, või soovituse, mida võiks vaadata? Ma ei hakkasin kellegi reklaami tegema selles mõttes, et neid on nii palju ja igal inimesel omad vajadused ja ma arvan, et igaüks leiab kindlasti selle, mis tal vaja on. No täna oli sul paar soovitus ka noortele, et kuna siin enamus sellised on üsna noored kohal, kes võibolla veel täpselt ei tea, mida nad teevad, millest nad räägivad, et äkki lühidalt võtaksid kokku, et mis on sellised põhisoovitused sellisele algajale YouTuberile, mida ka sina viitsiksid vaadata? Ja et ma rääkisin natuke ja sellest ka, et nii-öelda siis sellest sisuloomisest, et kui on mingisugune temaatika, kindel temaatika või mingi kindel ütleme siis probleemi püstitus, et lihtsalt sellest niisama nagu, kui sa arvad, et sa sellest asjast tead, siis see kindlasti tähendab sellest et seda, et sa tegelikult ei tea sellest veel mitte midagi, et kui arvamust avaldada, siis sellest peab ikka natukene süübima sellesse teemasse, lugema erinevaid allikad, erinevate poolte nii-öelda siis arvamusi, et mingi asi nagu nii-öelda, noh, mille küll üldse arvamust avaldada, sest noh, tänapäeval nii seda arvamusavaldust on nagu nii palju ja kõik on selline puusa pealt ja ma lihtsalt panin üle südame, et nad millestki räägivad, et siis enne natukene nagu nii-öelda siis tehku väike nagu preparation ette, et sellest oleks nagu toredamise kuulata, sest nad on noored, nagu sa mainisid ja lihtsalt pärast endal ka nagu parem vaadata minevikku, et näe, ei olnudki nii rumalat juttu ajanud. No sa mainisid ka ühte lugu, rahvused on surnud, et sellega oli väga huvitav story, mida nagu varem ei teadnudki. No jah, et see on ka nagu üks näide sellest, et kui paanikas noor mina sattusin, kui Eesti hakkas Euroopa Liit tulema, sest mul oli kohe ettekujutus, noh, ma olin ka siis mingi, ma ei tea, 20-aastane või, et noh, et kohe lähevad uksed lahti ja siia tuleb nagu rongide ja lennukite viisi terve Põhja-Afrika tuuakse kohale, aga noh, nii ei läinud ja ma tegin sellest laulu ja nagu paanitsesin jälle üle, et noh, ja nagu praegu ka näha on, et üle paanitsemist ja asjadesse mitte süvenemisest tulnud nii-öelda infomüra on nagu nii palju, et sellest ma rääksin ka neile, et noh, et seda nagu tegelikult meie inforuumi nagu ei ole enam lisa vaja, et kui te teete mingist asjast juttu, siis see peab olema nagu nii-öelda ikkagi nagu kuidagi välja peetud ja mitte välja peetud, aga nii-öelda nagu hästi põhjendatud. No kas saab kõike teha, mis on nii põhjendatud? Noor tegi ja ju ei, ei seda jõua ju teha, et siis pigem jätad tegemata. Ei, ma ütlesin kokkuvõttes seda ka, et tegelikult see, et kui sa oled niisama lahe ja teed niisama asju ka, siis on kindlasti ka väga palju inimestel tore vaadata, nii et kõik on formuleerimise küsimus. Aga sa oled ka isa, et selles mõttes, kas sina, kuidas sina suhtuksid sellesse, kui sinu alajaaline laps ütleb, et nii, et ta pani oma esimese YouTube'i üle, video üles, see tahab nüüd maailmakuulsaks YouTuberiks saada? Mul on see olukord olemas olnud, minu abikaasa poeg oli siis 13-14 ja ta ütles, et ta hakkab nüüd YouTuberiks ja siis meil oli päris pikk jutuajamine ja me seletasin teile päris täpselt ära, et miks ei ole hea idee see, et tema YouTuberiks hakkab. Ja noh, mingi pool aastat ilmselt väga tänas. Selle hetkel muidugi ta ei saanud aru, aga see pärast ta said täpselt aru, et mis millest me nagu rääkisime. Aga noh, nüüd kuidagi tundub see, et me nagu pidurdame lapse tegevust, aga ei. Pigem tehku seda, kui... Jah, aga selles mõttes, et me saime aru, et see ei ole kõige parem lahendus tema jaoks. Et on palju ägedamid asju tema jaoks, millega teha. Mitte see, et YouTube on niga jama, aga tema jaoks ei sobinud. No räägime ka natukene sellest, et mis sa enne mainisid, et teie rapporitega no, ei ole tülis on ja et teil on selline projekt nagu Kõik Boys, millega tuli ka nüüd äsja uus muusikavideo välja, mis on väga lahe, mõlemad lood on hästi giftid. Kas teil on ka mingid edasise plaane selle räppipundiga või ei ole te teinud veel selliseid pikemaid tuleviku plaane? No meil tuleb laupäeval tuleb nüüd teine kontsert. Mm-hmm.
ja tuli kontserdile Hollywoodi. Õigel hetkel, aga kas midagi veel? No me väärin pikka plaani tee, et vaatame, et selles mõttes, et meid on üldse hästi raske kokku saada, sest me kõik oleme nii aktiivsed inimesed ja et koos midagi teha, et need kõik protsessid võtavad väga palju aega, et aga no mine ei tea, no vaatab. No te olete kõik tegelikult eraldi sellised huvitavad natuurid, kuulsad erinevate asjade poolest. Kuidas teil see protsess toimub, et kas on ka väga kokkupõrkeid või vaidlusi mingitel teemadel või on ikkagi sujuv, see kõik on üksmeelsed õnnelikud räpparid? Ei, kõik, kogu aeg on vaidlus, päriselt ka kõik vaidlad kogu aeg, aga noh, see ongi hea, et selles mõttes, et inimestel on eri arvamused ja kõik need asjad kõikus kokku saavad ja tekib mingi selline ühtne asi, siis tulemused on siia on ikkagi väga okei kõik ja väga lahedad on, et aga jah. No väga cool, hoiame silmad peal siis, mida teete ja eduga sulle isiklikult. Ja peace out.